22 Los tsom khoom tuaj nej saib na. Muaj ciam cua pawg lug yam leej twg ho xav tau ciam cua ces sau ntawv tau thiab na. Muaj ciam muaj cua pawg lug thiab muaj daj thiab yom. Thiab leej twg ho nyiam noj nce quav thiab nce kaub ces nej tau na. Nce quav nce kaub ces pawg lug thiab yom. Nce quav nce kaub ces yog hov hab xav tab tsis ncaj paug no. Nyob peb yog seb loj ces toob tshaj plaws na. Ces no ces ບໍລິການທ່ຽວ yom. Coj nej mus xauj nce quav na, ces nej xav tau. Seb loj coj nej mus seb nej tau los. Kuj tsis tshua kiv na, ib pob 20 siab. Muaj nce kaub pawg lug na. Nce kaub no ces ib pob 10 siab yom. Ho muaj pob teeb no ces ho tsis tau pob ces yog tsis na. Koj lam mus nce mas teeb tsis paug na. Ho loj, ho no ces kuj tsis tau pob yom. Nce ces yaj ntawd ces nce na. Qhov no ces nce pawg lug thiab yom. Ces ib pob 20 siab na. Ces ib pob 20 siab thiab, muaj nce quav thiab. Muaj cov me xwb na. No ces yog ib hom nce na. Ces pawg lug no ces tab sis ho kav no yog tab sis yog coj nce no. Ces kuj vias cas los yom. Lub seb lwm kuj vias cas na. Lub seb lwm kuj vias cas los na. Leej twg xav mus vias cas no tau na yom. Lwm zaus peb mam li dua na. No ces seb lwm tub Vias Cas, seb no tab tom tau Vias na. Los mos ntuj hnub yog faib kam heev qhov na seb no. Tub tuam tas na. ກໍຕໍ່ໄດ້ ມ່ວນຈິງ ພໍແລ້ວ. ມອມ ມອມລໍຕົງຊິໄດ້ອະ. ຊິລຸກຕູ້ໄປນະ ເຈີ Lawv cov muaj sij hawm ces peb mam los sib ntsib dua na yom. Nyob zoo nej li no xwb, peb lub hab ces yog lub no na yom. Leej twg ho xav tau xuaj coj tau na. Lawv cov peb sib ntsib dua na, nyob zoo nej li no xwb.